Berikut ini adalah unit AC kaset merek GRI dengan kapasitas 3 PK. Kemarin ini habis dicuci atau maintenance rutin, dan ternyata pagi ini ada keluar kode error E6. Kita akan lihat apa arti dari kode error E6. Dan seperti kita lihat dalam daftar, kode error E6 ini menandakan ada kesalahan komunikasi antara unit indoor yang menuju ke unit outdoor. Di sini saya sudah menemukan ada kesalahan pada terminal kabel yang menghubungkan ke unit outdoor. Ini kabelnya terlihat tidak masuk ke dalam terminal alias terlepas. Setelah saya hubungkan, maka unit sudah bisa kembali normal.